Khang Tangthu Nihnate a lian 16. Benhadad tawh Asa kipawlna. Asa uk a kum 36na kumin Judah a simin Israel kumpipa Baasha paito a, Judah kumpipa Asa kiang panin kuamah a paikhiat theih loh nading le ama kiangah kuamah a pai theih loh nadingin Ramah khua a phut hi. Tua ahi ciangin Asa in Topa biakinn le kumpipa inn-a van manpha koihnate panin ngun le kham la-in Damascus ah a teng Syria kumpipa Benhadad kiangah tuate puak in, ka pa le na pa a kipawl mah bangin kei le nang i kipawl hi. Tu-in ngun le kham kong puak hi. Kei kiang panin amah a nungkik theih nadingin pai inla, Israel kumpipa Baasha tawh na kipawlna va sutat in, a ci hi. Tua ciangin Benhadad in kumpi Asa thu ngai-in Israel khuapite a sim dingin a galkap ukte sawl a, amaute in Ijon, Dan, Abel-maim le Naftali van koihna khuapite a zo uh hi. Baasha in tua thu a zak ciangin Ramah khua a lamkhawl a, a nasep a tawpsak hi. Tua ciangin kumpi Asa in Judah mi khempeuh khawmin thu pia a, Baasha in lamna a a zat Ramah suang le a singte amaute in puakhia uh a, tuate tawh Geba le Mizpah a lam uh hi. Tua laitakin Judah kumpi Asa kiangah thumupa Hanani hong pai-in ama kiangah, nangmah in Syria kumpipa suangin Topa na Pasian suang lo na hih manin Syria kumpipa galkapte in nang hong suaktasak hi. Ethiopia mite le Libya mite pen leng tampi tak le sakol tungtuang tampi tak tawh a om galkap tampi hi lo ahi hiam? Ahi zongin Topa suang na hih manin amah in na khut sungah amaute hong pia hi. Bang hang hiam cihleh ama lamah a lungsim a paubang lo mite tangin ama vangliatna a lak dingin Topa mitin leitung khempeuh en kawikawi hi. Hih thu ah na hai gamtat khin hi. Bang hang hiam cihleh tu-a kipan gal na do ding hi, a ci hi. Tua ciangin thumupa tungah Asa heh a, amah kolbulhin thong sungah a koih hi. Bang hang hiam cihleh hih thu hangin ama tungah nakpi takin heh hi. Tua hun mahin Asa in mi pawlkhat zong gitlohna tawh a gimsak hi. Asa gamtatnate a patna pan a tawpna dong Judah le Israel kumpite tangthu sungah kigelh hi. Ama uk a kum 39na kumin Asa in a khe ah natna nei a, a natna nasia mahmah hi. Ahi zongin ama nat hun nangawnah amah in Topa zong lo a, zato siamte huhna a zong hi. Tua ahih ciangin Asa si a, ama uk a kum 41na kumin a bei ahi hi. David khuapi sungah amah mah in a khuat han sungah amaute in a vui uh hi. Paknamtui bawl siamte in a bawl a namtui a nam tuamtuamte tawh a kidim han kuang sungah amah a sial uh hi. Tua ciangin amah zahtakna in amaute in meiphual lian mahmah khat a cih uh hi.